Қайырлы таң достар, қалайсыздар? Бүгін жексенбі күні құмбелге шықпақшымыз. Қазір Көкжайлауға жетіп қалдық. Ауа райы келмейді. Дауменлес, жаныңды сал, жауын себілес, сенді бір жылап ал. Дау және күрес, бұл әлемнің заңдары. Берет бит, олай бізді алда. Бүгінде ертең көрінбейді, біздің әлім бірінде тұрдаусын дейді. Адамдарға кекке қуаты бар, және күшін жоқ сүйетін. Сендер жоғалтып алдыңдар, мен берген бір қасиетті. Шығында шықты. Шығында 600 метр. Ола кеттау бар. Биіктігі 5100 метр. Ола кеттің жылдан. Биіктігі 4376 метр. Жандасы бик. Бик абай. Бик дескілт тонн. Егер пістің күні
Күмбелге шықпыларыңыз кесе, шықпай қойыңыздар. Қар өте қалым. Шыққан мен су тиім болам. Қажақ өте тайғанақ, сондықтан қалың қармен түскен жатыр. Қар кейбір жер белген келеді. Достар, біздің осымен Күмбел шыңына арналған влогымыз аяқталды. Келесіде басқа шыңдарда көріскенше.